Programa cheqanchay ñanniykita jamushan qampaj. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayka wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. Iskay kaj mayo killamanta. Romanos p'anqapi hatun yupaynenqa kashan 13, huch'uy yupayninkunataq kashan 11manta 12kama. Tata Diospaq palabranqa niwanchej kay hinata. Riqsisqanchikman hina, imaraykuchus yachanchej kunan tiempo imaynachus kasqanta. Phaneqa chayamunña rijch'arinanchejpaj kay puñuymanta. Imaraykuchus kunan astawan qayllapiña kashan salvacionninchej creyesqanchej chay p'unchaymanta. Tutaqa tukukapushanña. Qhispichisqa kanchej kananchej p'unchayqa ancha qayllapiña kashan. Chayrayku laqhayaypi millay ruwanata ch'ichi p'achapis kanman hina saqipunanchej tiyan. Imaraykuchus churakunanchejtaj tiyan jaqay lliphipej p'achata. Munasqa runamasi. Tata Diospaj palabranqa niwanchej noqanchej rijch'arinanchej tiyan chay puñusasqanchejmanta. Tutaqa tukukapushanña. Tiempo de gracia ninchej chayqa tukukapushanña. Kay laqhayaypi millay ruwanata saqipunanchej tiyan ch'ichi p'achapis kanman hina. Lliphipej p'achatataq churakunanchej tiyan y purinanchejtaj tiyan p'unchaypis kanman ajinata kay laqha mundo ukhupi. Runa munasqa runamasi, kay tiempoqa chayamushanña. Jesucristo kutimunqaña, pero noqanchej puñushanchej, rijch'ariy, sayarikuy y ajinata salvacionninchejta taripananchejpaj. Nillawanchejtaj, noqanchej kashanchej kay hatun runakuna ukhupi. Ruwayninchejqa pasan uj runamanta hasta uj runakama. Mana iglesia ukhullapichu, mana chayqa jaqay janaj pacha familia y kay pacha familiawan chaqruykukunan tiyan. Y tukukuynintaj kashan Jesucristo hatun atiyninwan chayananpaj kay mundo pacha ukhupi. Jesucristo kutimunqaña. Sayarikunanchej tiyan. Munasqa hermano, amaña puñuychu, llakikuy salvacionniykimanta, rijch'arikuy, sayarikuy, ajinata Tata Diospaj palabran niwanchej. Tutaqa tukukapushanña. Noqanchej yachanchej imaynachus kay tiempo kashan, mana walejchu kashan. Chayrayku noqanchej sayarikunanchej tiyan, illank'ananchej tiyan, jaqay janaj pacha familiaman ujchakunanchejpaj. Orarikusunchej Tata Dios yanapanawanchejpaj. Munasqa tatay, kunan qanman k'askakamuyku kay tukuy wawasniyki, puñushayku espiritualmente. Rijch'arichiwayku, sayarichiwayku, yanapawayku ñawpajman rinaykupaj. Imachus faltashawayku kay kawsayniykupi, yuyarichiwayku kay tiempo mana allinchu kashan y kay tiempopi noqayku qanta sonqoykupi hap'ikunaykupaj. Chayta mañarikuyki Jesucristo wawaykiq sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.